Ну, пӗтӗмӗшлех калас пулас пулсассӑн ӗнтӗ, экономика аталанӑвӗ Элӗк районӗшӗн вӑл япӑх мар кӑтартусемпе вӗҫленчӗ. Пӗтӗмпе район хыснине эпир 301 миллион та 900 пин таран укҫа пырса кӗнӗ те ҫав пӗтӗм укҫана эпир халӑха социаллӑ ыйтусене татса панӑ ҫӗре янӑ. Ҫав шутран мӗн палӑртас килет, вот пӗлтӗрхинпе танлаштарсассӑн пирӗн питӗ ӳсрӗ, хамӑр туса илме пултарнӑ ӗнтӗ тупӑш. Вӑл 70 миллионпа танлашнӑ. 13-мӗш ҫулпа танлаштарас пулсассӑн 36% таран вӑл ӳснӗ. Ҫав хушӑрах ман каласа хӑварас килет, ҫав тупӑш кашни пурӑнакан ҫын ҫине пайлас пулсассӑн, вӑл тупӑш та ӗнтӗ 13-мӗш ҫулпа танлаштарсассӑн ӳснӗ шутланать. Паянхи куна вара кашни ҫыннӑн пуҫне ӳкет пирӗн 4130 тенкӗ пе танлашать ӗнтӗ. Вот ҫав, вӑл япӑх кӑтарту тесе каламалла мар, мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ вӑтам пӗтӗм республика шайӗпе танлаштарас пулсассӑн 21 районтан калапӑр эпир тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнатпӑр тесе калапӑр ӗнтӗ. Ку вӑл япӑх мар кӑтарту. Ну, паллах, мӗн каламалла? Вот власть тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсен калапӑр ӗнтӗ вӑл тӗп ыйтӑвӗ. Хысна вӑл пуян та пулма пултарать, чухӑн та пулма пултарать, анчах та пирӗн тӗп тӗллев хамӑр ӗнтӗ вот ҫав хыснана, ҫав укҫана тӗрӗс усӑ курса ҫитнӗ ҫӗре ҫитерсе ӗнтӗ результативность тепӗр кӑтартӑвӗ пулмалла. Вот премӗшӗ пӗр ӗнтӗ мӗн енле ӗҫлемелле? Вот премӗшӗ пӗр калӑпӑр, вот бюджета килсе килнӗ укҫа. Ҫав бюджета мӗнле те пулин экономлӑрах расходламалла тесе калапӑр. Ҫав ыйтӑва татса памашкӑн эпир районта ятарлӑ комисси суйласа хӑварнӑ вӑл. 44-мӗш федеральный законпа килӗшӳллӗ ӗнтӗ контрактный служба теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫав служба пирӗн вӑл ӗҫлет. 2009-мӗш ҫултанпах ӗҫлет ӗнтӗ вӑл. Япӑх ӗҫлет тесе каламалли ҫук. Я, значит, питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Кӑҫал эпир ҫак комисси урлӑ ятарласа муниципалитет, то есть бюджетра ӗҫлекен организацисене валли алпиллӗк уҫӑмлӑ аукцион ирттертӗмӗр. Пиллӗк вӑл ӗнтӗ котировкӑсем те пӗр ӗнтӗ ирттертӗмӗр. Ҫавна пула эпир ирӗклӗ высвобождать турӑмӑр ӗнтӗ. Ирӗклӗ укҫа 2 миллион та ултҫӗр пин таран экономить тума пултартӑмӑр. Эпир ҫав перекетленнӗ. Эпир ҫав укҫасене ӗнтӗ ҫав ыйтусене татса панӑ ҫӗрех янӑ, анчах та вӑл перекетленнӗ, ҫапла вӗт-ха. Паллах, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн вӑл кӑтарту та пирӗн ӗнтӗ лайӑхрах. Пӗлтӗр 2 миллион та 50 000 тенкӗ кӑна экономить тунӑ пулнӑ, то есть перекетленнӗ пулнӑ пулсассӑн кӑҫал эпир ӑна 2 миллион та 600 пинпе танлаштарнӑ. Ку пӗрремӗш майӗ. Чӑнах та, перекетленнӗ вӑл питӗ аван. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ тепӗр тӗп тӗллев, тепӗр тӗп ыйту вӑл власть тытӑмӗнче ларакан ҫынсен, значит, мӗн пире паян тупӑш парать бюджета? Мӗнрен эпир укҫа тума пултаратпӑр? Паллах, значит, Чӑваш патшалӑх пире вӑл патшалӑх шайӗнчен укҫа сахал мар уйӑрса параҫҫӗ пирӗн. 80% таран пирӗн бюджета унтан килет пулсассӑн, ҫапла вӗт-ха район хыснине. Ыттине пирӗн хамӑрӑн тумалла. Тепӗр майӗ вӑл паянхи куна вот тӗп задача, тӗп тӗллев пирӗн ҫӗрсемпе тӗрӗс усӑ курасси. Паллах, ҫӗрсем пирӗн значит, ытти ҫулсемпе танлаштарса пырас пулсассӑн эпир ҫав ҫӗр ыйтӑвӗпе япӑх мар ҫултан ҫула аталантарса пыратпӑр. Лайӑхланса пыраҫ. Лайӑхланса пыраҫ кӑтартӑвӗсем тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вот ҫӗре лаптӑкӗ те сахал мар пирӗн, 30 000 ытла. Усӑ курманнисем шутлапӑр, вот вӑя кӗртмеллисем паянхи вот 14-мӗш ҫулта пулнӑ пирӗн 4 000 те 111 гектар. 1 000 те пӗр гектарне вӑя кӗртнӗ эпир 14-мӗш ҫулта. 15-мӗш ҫула тӗллев лартнӑ 3 000 те 10 гектара вӑя кӗртме тесе ӗнтӗ, значит, ҫӗр ҫаврӑнӑшне кӗртме. Значит, ӑна эпир тӑватпӑрах тесе шутлатпӑр. Тӑватпӑрах тесе шутлатпӑр. Ҫӗрпе ӗҫлесе илесси. Паллах, значит, ҫӗрне паян пирӗн регистрацилемелле, ҫирӗплетмелле, свидетельствосем илмелле ӗнтӗ ял поселенисен хӑйсен ҫине, значит, аукционсем урлӑ, значит, арендӑна вӑхӑтлӑх усӑ курма е в собственности пӗр сутса хайпӑрлӑха ӗнтӗ ҫирӗплетсе пама ӗнтӗ майсем туса параҫҫӗ тесе калапӑр. Вот вӑл тупӑш. Вӑл кашни муниципалитетӑн, кашни ял тӑрӑхӗн ӗнтӗ хӑйӗн тупӑшӗ. Унпа, паллах, унпа ӗҫлемелле. Вот паянхи куна пирӗн, значит, калапӑр, 6300 ҫын юлать ҫав долесене хӑйсем ҫине ҫирӗплетменни-ха ӗнтӗ. Ҫӗр пайӗсене. Ну, кунта пирӗн, мӗнле каламалла, Кӑлтӑкӗсем те пур. Чылайӑшӗ ҫурри ытла ҫак юлнисенчен вӗсем вилсе пӗтнӗ. Вӗсене эпир суд майлӑ кӑна, судсем урлӑ кӑна кӑларма пултаратпӑр, суд урлӑ кӑларма пултаратпӑр. Анчах та паянхи куна 502 заявленипе тухнӑ пулсассӑн эпир 382 долипе ӗнтӗ, значит, поселенисем ҫине, ял тӑрӑхӗсем ҫине ҫав пайсем куҫнӑ тесе калатпӑр. Вӑл 3200 гектар ҫинче. Халь ҫак ҫӗрпе пирӗн тӗрӗс ӗҫлесе илсе арендӑна е хайпӑрлӑха ҫирӗплетсе ӗнтӗ вӑя кӗртмелле тесе калатпӑр. Но вӑя кӗртмелле ҫӗр лаптӑкӗ ҫу юлать-ха. Инвестици проекчӗсем пирки. Халь инвестици проекчӗсем калас пулсассӑн вот патшалӑх шайӗнче те ҫав частное государственное партнерство тепӗр ӗнтӗ. Хайпӑрлӑх укҫи та, патшалӑх укҫине те пӗрле усӑ курса тӗрӗс, значит, тӗрӗс вӑя кӗртсе, объектсем ҫӗклесе, значит, производствӑра та кунта тӗрлӗрен тырӑ-пулӑ усрамалли пӳлӗмсем те пӗр ӗнтӗ. Ҫав хушӑрах ӗне выльӑх тытмалли пӳлӗмсем те пӗр. Вӑл енчен те вот калас пулас пулсассӑн эпир япӑх ӗҫлесе пымастпӑр тесе калатпӑр. Кӑҫал пирӗн значит, виҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗнче пӗринче питӗ пысӑк ӗнтӗ ҫав тырӑ-пулӑ пӳлми хута ятӑмӑр. Тепӗр хуҫалӑхӗнче ӗнтӗ икҫӗр пуҫ тытмаллӑх ферма. Вӑл хута ямалла тепӗрне вӑл туса пӗтернӗ паянхи куна. Лайӑх аталанса пыракан хуҫалӑх тепӗр пӗр на Новый путь хуҫалӑхӗ. Ҫав хушӑрах тепӗр фермер пур пирӗн, паллах, республика шайӗнче тӗплеҫҫӗ пирӗн. Элӗк районӗ вӑл ҫӗрулми лартса ӳстерсе, значит, тупӑш илекен район тесе калатпӑр. Кунта пирӗн ҫӗр лаптӑкӗсем те ҫӗрулми айӗнче сахал мар. Вот фермер хуҫалӑхӗ Узянов тепӗр ӗнтӗ. Вот кӑҫал вӑл миллион та 100 000 тенкӗлӗх тӑкакланса ӗнтӗ вот хӑйне валлих ҫӗрулми усрамалӑх пӳлӗм пӳлме хатӗрлерӗ тесе калатпӑр ӗнтӗ. Кунсӑр пуҫне вот кӑҫал эпир ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр тепӗр хресчен фермер хуҫалӑхӗпе питӗ пысӑк проект 125 миллионпа ҫыхӑнса тӑрать вӑл. Ҫав 125 миллион тенкӗллех проект, значит, логистический центр тепӗр ӗнтӗ. Унтах, значит, ҫӗрулмисене усрамалла, унтах вӗсене ӗнтӗ тирпейлемелле, ҫав хушӑрах ҫав логистический центра ҫыхӑнтармалла суту-илӳ предприятисемпе. Но, паллах, ҫак ҫӗрулми ӗнтӗ эпир пирӗн питӗ шанас килет, вырӑнта туса илекен ҫӗрулми ҫакӑнтах усранать тесе ӗнтӗ. Вот енчен те кирлӗ майлӑ канаш туса ҫирӗплетсе хутсем ҫырсассӑн, эп шутлатӑп, эпир хамӑр ҫӗрулмие аякка ямастпӑр, ҫакӑнтах килет. Енчен те вӑл предприяти те хресчен фермер хуҫалӑхӗ пирӗн патра регистрациленӗ, значит, унта ӗҫлекен ҫынсен ӗҫ укҫин налогӗ те кунта пулать. Пирӗн хыснанах килет ҫав укҫа тесе каласшӑн те. Вот пирӗн ҫавӑн майлӑ ӗҫлемелле. Кунсӑр пуҫне ҫав эпир кӑҫал пирӗн районта хута ярӑнчӗ тата виҫӗ суту-илӳпе ҫыхӑннӑ предприятисем ӗнтӗ. Вот виҫӗ суту-илӳ предприяти пӗри вӑл ял тӑрӑхӗнче, Тени ял тӑрӑхӗнче, иккӗшӗ кунтах райцентрта. 13-мӗш ҫулпа танлаштарас пулсассӑн вара унта пирӗн 14 суту-илӳ предприяти хута янӑччӗ ӗнтӗ. Ун чухне эпир вунӑ ҫын валли ҫӗнӗ вырӑнсем, ӗҫ вырӑнсем пама пултартӑмӑр пулсассӑн кӑҫалта ҫав шучӗ ун вуннӑпах танлашать-ха тесе каламалла ӗнтӗ. Вот, паллах, пирӗн тӗллевсем пысӑкӑ, 15-мӗш ҫул валли пирӗн татах ҫанашкал питӗ пысӑк ҫӳллӗ керменсем Элӗк салинче хута каймалла. Вӑл суту-илӳ ҫурчӗсем те, да, центрӗсем, вӑл калапӑр-ҫке, вӑл инвестици. Унта ӗнтӗ частный бизнес инвестицийӗ те пӗр ӗнтӗ. Уйрӑм ҫын инвестицийӗсем. Калас пулсассӑн ӗнтӗ, вот мӗнле ӗҫлесе пыраҫҫӗ-ха пирӗн пысӑк предпринимательствӑпа ҫыхӑннӑ предприятисем. Вот райпо тепре пӗр ҫапла ведь-ха пирӗн тепре Новый путь хуҫалӑхӗсем, значит, вӑтам организацисем пурӑн пирӗн, тепловодоканал, значит, МСО Аликовская тепринте. Сахал мар тупӑш тӑваҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ҫултан ҫул хӑйсен кӑтартӑвӗсене хӑпартса пыраҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл ҫав кӑтарту пӗлтӗрхинпе танлаштарсассӑн 10,2 пайӗ таранах хушма пултарнӑ вӗсем ӗнтӗ. Ҫав хушӑрах зарплати та, ӗҫ укҫи та хутшӑнса пырать. Вот вӑтам ӗҫ укҫине илес пулсассӑн, вот пирӗн Элӗк шайӗнчех калӑпӑр ӗнтӗ. Вот пӗтӗмпе ҫав вӑтам предпринимательствӑра ӗҫлекеннисем, пысӑк предпринимательство. предпринимательствӑпа ҫыхӑнса ӗҫлекенсем, бюджет сферине те шута илсессӗн, кӗҫӗн формӑра ӗҫлекен предпринимательсене шута илсессӗн, пӗтӗмпе вот калас пулсассӑн, пирӗн 11-12-мӗш ҫулта 11 пин те 52 пин пулнӑ пулсассӑн калӑпӑр, 13-мӗш ҫулта 13 пин те 960 пин, 14-мӗш ҫул эпир пӗтертӗмӗр 15 пин те 748 пинпе ӗҫ укҫи хӑпарса пырать. Вӑл вӑтам район пек кӑна мар, вӑл пирӗн пӗчӗк предпринимательствӑра та ӳссе пырать, ял хуҫалӑхӗнче те ӳссех пырать. Значит, пысӑк предпринимательствӑпа ӗҫлекеннисене каламас та ӗнтӗ вӗсен паллах пысӑк вӑл ӗҫ укҫи. Вот ку кӑтарту япӑх мар тесе каламалла ӗнтӗ. Элӗксем кӑҫал хӑйсен умне мӗнле тӗллевсем лартаҫҫӗ? Тӗллевӗсем пысӑк. Кашни отрасльне каласа тухас пулас пулсассӑн, калӑпӑр, ял хуҫалӑхне илес пулсассӑн, ял хуҫалӑхне илес пулсассӑн, ял хуҫалӑх министерствӑпа ҫирӗплетнӗ соглашенин тӗп кӑтартӑвӗсене пирӗн ӑна ҫитермеллех. Шултра мӑйракаллӑ выльӑхсен шутне пачах чакармалла мар, вӗсен шутне значит, ӳстермелле. Эп каламарӑм ӗнтӗ, вӑл кӑтарту пирӗн, паллах, ҫултан ҫул пысӑкланса пырать, эпир ӑна чакармастпӑр. Анчах та ӗнтӗ вот шултра мӑйракаллӑ выльӑхсен шутне те, кунсӑр пуҫне какай туса илессине те, сӗт сӑвассине те пирӗн чакармалли ҫук, ӑна ӳстерсех пымалла. Эпир пӗлетпӗр вӑл пирӗн каллех тупӑш. Сӗчӗ пулсан, какайӗ пулсассӑн ял хуҫалӑх предприятинче ӗҫлекен ҫынсен вӗсен ӗҫ укҫи пысӑкланать ҫапла вӗт-ха. Кунсӑр пуҫне, значит, ял хуҫалӑхӗнче пӑхса хӑварнӑ инвестиционный проектсем те пӗр инвестициллӗ проектсене вӑя кӗртмеллех тесе калатпӑр ӗнтӗ. Мӗн палӑртнӑ, ӑна пӗтӗмӗшлех пурнӑҫламалла. Вот Новый путь хуҫалӑхра чӑнах та вот кӑҫал вӑл ҫав 200 пуҫ тӑратмалли, шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене тӑратмалли фермӑна хута ямалла, вӑя кӗртмелле кӑҫал ӗнтӗ. Вӑл пӗтӗмӗшлех кӗрсе пӗтет тепӗр ӗнтӗ. Кунсӑр пуҫне пирӗн вот Золотой руно тепӗр ӗнтӗ унта тепӗр инвестиционный проект пур. Сейчас калатӑп, люцерн вӑрлӑхне элитный сорт илсе килсе, значит, ӳстерсе тупӑш илсе ӗнтӗ вӑрлӑхне тума. Вот ҫав енпе пирӗн тепӗр инвестиционный проект районта ӑна та вӑя кӗртсе пӗтермелле кӑҫал. Ку вӑл халь анчах каларӑм логистический центр тепӗр ӗнтӗ вот ҫав 125 миллион тӑракан проект ӑна та пирӗн пӗтӗмӗшлех ҫак 15-мӗш ҫулта вӑл кӗмест. Калӑпӑр унта темиҫе этап вӑл проект ҫинче. Кӑҫал темиҫе хранилище тумалла, пӳлме тумалла, тепӗр ҫул темиҫе значит, пӳлмесем тумалла. Ну, паллах, ял хуҫалӑхӗнче ҫавнашкал тӗллев. Кунсӑр пуҫне ял хуҫалӑхӗнче тӗпел ыйту тӑрать. Значит, вӑя кӗртсе пӗтмен ҫӗр лаптӑкӗсене вӑя кӗртсе пӗтермелле. Вӗсене эффективлӑ усӑ курнине контроллесе тӑмалла. Ҫапла ведь-ха, ку тоже тепӗр тӗп тӗллев. Ку ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Кунсӑр пуҫне калӑпӑр, вот шкулсене илес пулас пулсассӑн, тӗп тӗллевӗ питӗ ӗнтӗ вот савӑнсах кӗтсе илеҫҫӗ ял тӑрӑхӗсем ҫинче ача-пӑчасем валли садиксене уҫнине. Вот кӑҫал пирӗн ҫавнашкал ӗнтӗ садик уҫмалла, ремонтласа ӗнтӗ пӗтерсе уҫмалла. Раскил Элӗк салинче мар пулсассӑн та вӑл пирӗн район Раскилтина ял тӑрӑхӗнче Ураскилтяха унта 40 ачана валлилӑх ӗнтӗ пирӗн кӑҫал ярас пулать ҫав садике. Кунсӑр пуҫне тӗллевӗсем унта питӗ пысӑк. Палӑртатпӑр эпир тепӗр ача садне те хута яма, кӑҫал хута ямасассӑн та проекчӗсене пӗтӗмӗшлех туса пӗтерсе Элӗк салинче, Элӗкри шкул территоринче тата тепӗр пысӑк садик уҫмалла ӗнтӗ. Ялсем патне пирӗн ҫулсем ҫитнӗ-ха тесе калатпӑр ӗнтӗ. Вот анчах та вот ялсен нуши паян ӗнтӗ ялсем хушшинче ҫул сарасси, ялсем хушшинче ял урамӗсене тирпейлесси, ведь ҫул пулсассӑн калӑпӑр, ытти социаллӑ ыйтусене татса пама та ҫӑмӑлтарах пулать тесе калатпӑр ӗнтӗ. Вот, кӑҫалтан ҫӗнӗ стандартпа ҫак ҫулсене тума ӗнтӗ палӑртнӑ. Паянхи куна, значит, эп тӗрӗс калатӑп пулсассӑн пирӗн пиллӗк проект пурччӗ те, анчах та ӑна халь ҫӗнӗрен тепӗр хут тӗпрен пӑхса тухса ҫӗнӗ стандарт ҫине куҫарса ӗнтӗ эпир шутлатпӑр ҫав проектпа кӑҫал укҫа-тенкӗ илсе района илсе килсе ҫав проекта вӑя кӗртсе ҫулсене ҫӗнетепӗрех тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Вот паллах пирӗн пуҫламалла проектсенче ку пысӑк ӗмӗт, пысӑк тӗллев ҫул-йӗрсене тӑвасси.